Алло, Вера. Вот этот погреб, в котором мы 7 числа, 6 февраля и 7 скрывались от ракетно-артиллерийского удара. Здесь нас было 16 человек. Дети? Трое детей, остальных взрослых, шесть мужчин и шесть женщин. Каких возрастов? Начиная от 17 и кончая 70-летним стариком. Ой, ело, цхьа хьадийцал къамелаш. Хас кхин салти чу баьхкаш, хьо цӀахь яри? Яри, хӀун лелира цара? ХӀун дийца? ДагадогӀу хьуна цара лелийнарг, цара дийцинарг? Хьадийцал тӀаккха, хьадийцал дийца. Шу мичахь дара? Оцу хенахь мичахь дара шу? Подвал чохь дара. А гӀовгӀанаш, гӀазкхаш гири шуна, хезири? ХӀун деш бара уьш, хьадийца? Посреди надо лелаш чӀогӀа подвал. Муьлш бара лелаш подвал? ГӀазкхаш бара. Шу чохь Ӏаш хенахь кхоьруш дарий? Дацара. Дацара. Кеманаш тӀееттари? Еттара. ГӀовгӀанаш хезаш яри шуна? Яра. Хьадийцал ахьа. Хьуна хӀун дагадогӀу? ХӀун дира? Поле тӀехула ваха хехкара? Хьан хехкара шу цига? ГӀазкхаш. Кхин хӀун элира цара шу ваха хахка? ДӀагӀо элира? Кхоьрура шу? Герз дарий цаьргахь? ТӀехьажийна дарий шуна? Дара. Дийна муха дисна шу? Цхьа а лазийний шу чуьра? Дада а, мама а мичахь дара оцу хенахь? Хьалха подвал чохь дара. Оцу подвал чуьра ара а даьхкина, лаьхкира шу поле тӀе? Хьан лаьхкира шу? Хьан? ГӀазкхаш. Цара хӀума дори ца? Оцу божарша хӀума дори? ТӀе мохь хӀума хьоькхуш? Ца ги. Муьлш расстрелять бина? Божарша расстрелять бина? Хьуна гора цара и деш? Село Гихичух. Я в этом селе многие годы преподавал. И сейчас преподаю химию и биологию. Почти 60-70% молодых людей прошли через учительский коллектив, в котором я тоже работаю. Нужно сказать, что события начала февраля на всю жизнь запечатлелись в моей памяти и, видимо, со мной сойдут в потусторонний мир. Их очень трудно забыть, да.